Arui ngathor hi ithumli avānava akhana testimony share sāmi kahai chili ngasunlaga, teomeikha ina Jishu Khristali laa zāham eina thikashur iwui maramli teomeikha ina machānsangngaiya. Varivarana ithumli kapā atam chikāmichingda Varivarali ningshi, arui ngathorla katā khanaiwui eina Varivarawui church li seihā sākhuilākra kala masotmilākra da chānrāda khaleiya manglā saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu. Jishu Khristali laa zāham eina thikashur. Ithumna Bible pāmiwui pākahai chili matailāk eina Peterna Jishuli laa zāham eina thikashur chi phaningung ngasaka. Jishu Khristali Gethsemane wui yāmguili yangkashibingna rātukkakhui atam tharan Peterna yongvālaga awui Roman wui shipai Malchus kahovāwui khanā chi yortāmi kahaiwui khararchan chi ithumna kapā samphanga. Peterwui khararchan hi Bible li teomeikha ithumna refer sālaga pākhayang atam tharan, Peterwui Jishu Khristali thikashur hi phap matāmana. Phap matāmana in a sense, roller coaster. Kākashi, tākashi, malung pinglāk eina nganingkāyangkashi, khanuk ungkashi, awui hi ithum phap matāmana. Example akha sāda, Jishu Khristana teruli kazat kathei atam tharan, ila zatra da Jishu Khristali yanglaga, pinglāk eina zatrai. Leilaga teruli yangzang chieina ngaphumhao, ngaphum kahaiwui. Kala incident akhali Jishu Khrista hi Varivarawui naomayaralāka, kharinga Varivarawui naomayaralāka da panglāk eina shākhi sālaga, khalei chieina Jishu Khristana i thihaora kho, ili yangkashibingna tukkhuihaora, shaothathaora, ringshokluira, katonga hi kahāng atam tharan, Jishu Khristali Peterna cheida hānga. Hikathāwui incident. Kala Jishu Khristana khanāwa atamli, ili tukkhuiki kaji, nganaihaira kaji atam tharan, ina nawui vang phātopshim zangmira. Kala kathina tangda ina nawui vang thimira da pingpanglāk eina shākhi sāhailaga, Jishu Khristali rātukkhui kahai atam tharan yāmthui kahai. Laga laa zāham eina Jishu Khristali thikashur. Katonga hi khayang atam tharan Peterwui mirin hi pung apālāk kahai akhala ngasai. Chieina Bible commentator bingna khi hāngkhala jiakha, Peter lacks discernment. Theishing kakhui. Atungshong eina Varivarana ali kachangkhat phaptāngasakta, kashi kaphā rālala, awui akhava chieina mayāmlāk kaja mirin chi Peter chi vātei da hānga. Jishu Khristali laa zāham eina shurlaga, Jishu Khristali tukkhui kahai atam tharan, tukkhuilaga shaothat kahai atam tharan, ithumna khararchan chi pāyangakha interesting sālāk kahaiya khararchan tarākha samphanga. Matailāk eina, athang hāngkahai thāda Malchus wui khanā yortāmi kahai hina Peter hi malung pinglāk kahaiya, thaona leilāk kahaiya mi akhala ngasāpapama. Kha katuk atam tharan, awui akhavali rākatuk atam tharan, khayāmli ana thānda yām jang. Yāmhailaga, yāmchaohaila maningmana. A hi shurungluilaga, laa zāham eina, Jishu Khristawui mirin hi kathāda kupsangni khala da, laa zāham eina riyangda khaleiya mi akhana. Kala awui mirin katonga hi khayang atam tharan, Peter hi thāda pung apālāk kahaiya mi akha ngasai. Katonga hi pāyangserlaga Doctor Wilbur Chapman hoda Presbyterian wui evangelist akhana da hānga. Ana awui mirin hi kuplāk eina seihā sāyanglaga, pāyanglaga, kala Varivarali laa zāham eina thikashurwui consequences katonga hi ana research sāyanglaga awui finding li kathum samphanga. Number 1 li ana khi hāngkhala jiakha, Jishu Khristali Peter thāda laa zāham eina thikashur atam tharan, number 1 li, it takes the look of joy from your face. nawui mayanli, Varivarāli zangda kharingwui ringkaphā khamathān azakzi maleiluimana. Shipur kahaiya, khananglāk kahaiya, ningchotlāk kahaiya azak chi nawui azakli, iwui azakli mibingna yangrālaga thei. Khristali zanglaga, lively sālāk kahaiya, ringphā mathānlāk kahaiya mirin chi nawui eina khuithuihaoda, iwui eina khuithuihaoda, ringkaphā khamathān azak chi nawuili, iwuili matheiluimana da hānga. Hi ina machuk yanglaga ina thāda Bible hi ina pāyanglaga ina sāsā atam tharan David awungana Psalm 51 wui, number 51 wui verses 10 to 12 li hāngkahai, "Create in me a clean heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from thy presence, or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of thy salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Restore unto me the joy of thy salvation," da hānga. Hi khiwuivang hāngkhala jiakha, this came after David committed adultery with Bathsheba. Bathsheba li ana morei sākahai atam tharan, 2 Samuel wui chapter 11 li, David na Psalm number 51 hi awui seihā kasā, awui ning khangatei, kala ali tharmi khavai vang seihā kasāna. Verse 11 li David na khi hāngkhala jiakha, nawui Manglā Kathara chi iwui eina makhuithuimihailu da ana malung ringlāk eina hāngda lei. Khiwuivang eina Manglā Katharali makhuithuimihailu da hāngkhala jiakha, Old Testament wui shitkasangli Manglā Kathara hina ithum mi avavali rālaga, Varivarana ana sāngasakngai chi ana tharumida ot hi sāshokngasaka da hānga. Manglā Kathara hi Varivarana khuithuikahai atam tharan, Varivarana ali reject sāhaira kajiwui amahāna da khui. Saul li Varivarana Manglā Kathara chi khuithuikahai vang eina, awui manglā chi maingareithuikahai vang eina, Saul li wungpamkhongwui eina katathaowa. Chieina David na chi katonga chi nganaoshao eina khalei chi phaningunglaga, ya Varivara, ina morei sākahai vang i khananghaira. Ili nawui Manglā Kathara chi makhuithuimihailu. Khiwuivang khala jiakha nana reject sākahai ili wungpamkhong eina katathaoki kajina. Chieina Varivarali ana ngakhumzanglaga, ana seihā kasāva, "Do not cast me from your presence." Nawui mikta, nawui ngalemwui eina ili makathangshokmihailu. Adam li Eve li kathangshokahai thāda ili makathangshokmihailu. Ya Varivara, ili kharum mashanmilu. Kala ana khi seihā sāluikhala jiakha, "But restore the joy of thy salvation." Manglā Katharawui, nali kazangwui ringkaphā khamathān, nali Adam eina Eve na Eden yāmguili ngarumsak leida, ringphā mathānda, mirin enjoy kasā thāda, Varivara nali kazangwui ringkaphā khamathān chi ili kakhuithuimihao, ili makhuithuimihailu. Yang, khiwuivang khala jiakha, David na hi otrin kharit hi phungda khaleina. Nathan na ali challenge sālaga, David nava ngathum khavai kasāna. Kha David na ali, nana morei sāhaira, yaoli pandam sālaga kahāng atam tharan, David upai maleimada, ma, i yonhaira da ning khangatei, kala nao pharāhaoda arui Psalm 32 wui, i pākhayang atam tharan Psalm 32 wui verse 3, 4 li ana khi hāngkhala jiakha, ina morei mahāngphat thang, langpongda khangahuina i phasā shimāna. Kaja ngashun ngayā iwui tungli napāng ritlāk eina parhai. Lumkachāngwui kasāwui vang thāda iwui yang thenghaira. David na awui morei ngathum khavai sāda, ana apong kachungkha eina, Bathsheba wui agaharali, raipamli chihovālaga, ali front line li zatngasaklaga sāthathaiakha, awui morei chi thumkapai thāda, ana apong katonga, ana awui phaningkashok eina tangda, ana chi sāi kha, Varivarana ali mamayāmana. Ana morei ngathum khavai kasāwui khangashei kachot chi, ithumna arui pākahai thāda Psalm 32 wui 3, 4 chi pākhayang atam tharanla, chiwui khangashei kachotwui chi, ana chi mention sāda lei. Chieina, Davidna Varivarāli ning ngateikahai atam tharan, Psalm 32 chili, ana khi hāngkhala jiakha, ning ngateida Varivarāna morei chi pheomikahai atam tharan, otkharit chi Varivarāwui mangāli hāngphatda seihā sāda ning ngateikahai atam tharan, ana Psalm 32 liva kathāda hāngkhala jiakha, "Blessed is the one whose transgressions are forgiven." Morei pheomikahaiya mibing chi kayākha khulam haikhala da Psalmist na hānga. Chieina, hili hāngda khalei pava, Varivarāwui eina lāzā thuikahai atam tharan, number one li, nawuili ringkaphā khamathān, iwuili ringkaphā khamathān maleiluimana. Morei china shiren haokada, chiwui mahāng kaphatwui, chili ngathum kapamwui khangashei kachot chi Davidna experience sālaga, ya Varivarā, ali khalat vāshungda, aruiki vāshungda thenghaira, chothaira, vānhaira, ringshinahaira. Varivarā nawui lukhamashan iwui eina makhuithuimihailu. Nawui eina ina lāzā thuikahai vang eina iwui mirin mapung maphāthura. Ringkaphā khamathān maleithura. Ningreikha sutkahaiya mirin ringrat, Varivarā i chotnahaira da ana ngakaolaga, ning ngateikahaiwui ringkaphā khamathān ana Psalm li hāngsangkahai ithumli phaningung ngasaka. Kakhaneli, arui yangla jiakha, Doctor Whipple Chapman na khi hāngkhala jiakha, kakhaneli, "It takes the peace from your heart." Nawui wuklungli, iwui wuklungli, chingri kahai maleiluimana. Khuithuihaowa. Isaiah 48 wui 22 li khi hāngkhala jiakha, makaphā makhayābingwui vang chingri kahai maleimana. "There is no peace, said the Lord, unto the wicked." Makaphā makhayā kasābingwui vang chingri kahai maleimana. Ithumna Varivarāli lāzā hammeina thikashura atam tharan, Varivarāwui eina ithumna pangshap, Varivarāwui leikashi, Varivarāwui thangthangwui sokhami mashankhuila mirin kharing atam tharan, ithumwui ningli ringkaphā khamathān manglā chi khuithuikahai mang maningla, ithumwui ningli chingri kahai maleiluimana. Ningli chingri kahai maleithukada, ithum mikumona chingri haikhavai vang eina, ringphākhavai vang eina, apong aning anangbu sāi. Ithumna ngasotnao kachungkha leiakha, or ithumna kachikathā ot sāakha, kachikathā party li vāakha, kachikathā shaimangakha, or leikashi leiakha, shanao, mayarnao, hi, hi. Ithumna apong kachungkha sālaga, ithumwuili chingri kahai makhalei chi fill up sākhavai vang eina, ithumna apong phāi. Kha ithumna apong phāda khalei chi hunnakha ringphālapai, kha ithumwuili lasting joy maleimana. Chieina Varivarāli, Varivarāwui eina lāzā hammeina ithumna kazat atam tharan, ithumwui mirinli chingri kahai maleimana. Ithumwuili ringkaphā khamathān maleimana. Kala kakathuma point li, Doctor Wilbur Chapman na khi hāngkhala jiakha, "It takes the power from your life." Nawui mirin eina Varivarāna mikahaiya lemmet, Varivarāna mikahaiya pangshap khuithuihaowa. Ithum pangshap maleiluimana. Hiwui kakhalatva, ithumna Varivarāwui mi sāra da, Varivarāli hamsamthang, Varivarāli khuisangthang, Varivarāwui naga kaso baptism khuithang, Varivarāna ithumli mahornammi kahaina. Varivarāna ithumli mahornammi kahaina. Mahor chi ithumna shichin theilāk eina shikachin atam tharan, makaphā china ithumli theilaga, Varivarāwui mahor chi theilaga, sealnammi kahai chi theilaga, iwui naomayara kho, iwui naongalāva kho da Varivarāna sealnammi kahai chi kathei atam tharan, kala ithumna chiwui athishurda mirin kharing atam tharan, makaphāna ithumli mangasunglengmana. Ngasung sālala ithumna Varivarāna mikahaiya pangshap chi exercise kasā atam tharan, ithumna ngasungshapa. Ithum khararchan hi pākhayang atam tharan, ithumli Old Testament li Samson wui khararchan hi phaningung ngasaka. Samson hi Varivarāna, iwui mi sāra kho, Nazarite, Varivarāli chigat kahaiya, Nazarite wui tuingashit da akha lei. Hiya lifetime wuina. Chieina Nazarite vow hi khikhala jiakha kathum lei. Athumna mayonphalungki kaja. Number one li, abstain from alcohol. Zam mamangpaimara. Kakhaneli, let the hair grow. Huisam sāngasakphalungra. Kakathumali, avoid defilement by contact with dead bodies. Sālapaiya, milapaiya, thikahai phasā kajili masāzapaimana, Nazarethwui vao athishurda. Chieina Samsonna Varivarali chikat kahai sāda kathum hi ana mayona. Awui kuisam sāng chi ana masulaga, Varivarana chili pangshap sangmida Philistinenaobingli ana ngarar kashap, mibingna masākharar sāshap pangshap ana shichinlaga, ali mayuikharar pangshap chi Varivarawui eina Delilahli leikashi atam tharan, Varivarawui eina lāchāmman, Delilahli nganaimeimman kaji atam tharan, awui resistance power chi ngazan mamanlaga, Samson nawui pangshap kali leikhala kaji atam tharan, ana ngathumkhavai hi hi da hāngkaninga. Kha Delilahna kontrenlaga ali kasui atam tharan, lastly, iwui pangshap hi kuisamli lei. Hi makasiwui vang eina Varivarawui ngakheikhang kahaiya pangshap chi samkaphangna da kahāng atam tharan, ali awui khaishangli pingasaklaga pivākahai atam tharan, yangkashibingli kuisam chi chapmingasaklaga vāngmasūhaowa. Yangkashi rāhaira kaji atam tharan pangshap maleithuda mararthuwa. Thuikahaiwui atamli ana khararna masuihailala sāshap kashap thāda mararthuwa. Varivarawui eina lāchāham eina kazat atam tharan pangshapla shimānhaowa. Ina iwui pastoral ministry li association li zangleilaga, ada ministry li zangkharāli, church akhali vāi. Church akhali kavā atam tharan camp vāsingkami jina. Chieina chili, yaron ngalā kachungkhali, hithāda paokaphā shoklaga otram khangato atam tharan, shanao akhali, thuipop shanao akhali makaphā zanghaowa. Chieina pastor quarter li khuirārāsai. Chili yaohomda khaleipa chi pastor, senior pastor na. Ithumna yangkāda khaleiya pastor na. Chieina chithāda khuikharā atam tharan, office li ini pamda khuikharā atam tharan, ana khi hānglo jiakha, "Os, ojā, na sāhaolu. Iva hikathā hi masākasaimana," da a hi yamshokhaowa. Chieina iwui ningli tarākha thāda phaningkakhui samphanga. Yo, kathāda pastor ararna da yangkāda khaleiya ojāpa hina, kathāda hili mangasungla, hithāda escape sāhaola kajipa chi, hithāda machuklaga, iwui vangva thāda tamkhui shikhui kapai, ina yangkā kasā chieina mashoda kahaiya akha ngasālaga, yo, pastor ngasengsenglala, pastor sāsālala, hikathāla thāda leila te. Hikathāwui crisis kharā atam tharan mangasungkhararla thāda leilākla te da phaningkhui ngasaka. Varivarana lumashanmida seihā sālaga, hithāda khayui samphang ngasaka. Hāngda khaleipava, ithumli Varivarana mikahaiya pangshap hi, Varivarawuili ithumna ning ngasharlāk eina nganaida okthuida mashichinakha, lāchāham eina Varivarawui athishurda, ithumwui pangshap hi suitāmamānlaga, hikathāwui crisis kharā atam tharan ithum mangasungrarmana. Pastor pa china hithāda escape kasā thāda, ithum katongala mirinwui kasak kapai kharā atam tharan, ithum seihā sālala effective masākharar, seihā sālala shimtung makakān thāda leida khalei mirin katonga hi khi eina rākhala jiakha, Varivarali, Jishu Khristali lāchāham eina athishurda, Wilbur Chapman na hāngkahai thāda, point kathum hi ithum mamalaipaimana. Number one li, nawui mirinli ringkaphā khamathān maleimara. Nali khayang atam tharan mibingla phonda thāda ngachang kazat. Kachikathā mili ithumna khararchan kasā atam tharan full of joy, ringkaphā khamathānna pemhaoda, as awui ngalemli pamhai, ali khararchan sākha ila ringphāya, iwui ningchot ngavādaiya. Dang, ali ngayur pamakha, ya, ilila thāda ning machot ngasakmana, ringphā mathān ngasaka kaji mi leilāka. Athumna khisāda khararchan, kathuka khararchan kasā atam tharan khisāda problem sāda maleira. Kha Varivarali nganaida kazat manga eina, Varivarana ngasungkashapwui pangshap sangmida, problem china ali mamatung ngasakla, apana matunglaga mirin chi thāda ringkashapna. Kachikathā ngasotnaova, thāda khangashei kachotwui, ali yangkā thāda ringkaphā khamathān akhala maleila, thāda negativism mang eina, chieina ali yangkā phonda ithumna thāda ngachang zat kumhai, ngayur pamakha ithumna thāda phonda ithumna thāda discourage sākahai mila ngavā papama. Chieina Varivarawui tuina hāngda khaleipava, Varivarawui eina lāchāda kazat atam tharan, nawui mirinli ringkaphā khamathān maleimara kho. Vareshinaobingva ringkaphā khamathān makhuiphungakha, chiva masāpaimana. Khiwuivang khala jiakha Philippian wui lairikli kapā atam tharan, ithumli Varivarawui Tuina khi hāngkhala jiakha, ringphālu, mathānlu. Rejoice, and I say again, rejoice. Ringphālu, mathānlu. Chieina nawuili, iwuili, chikathāwui ringkaphā khamathān maleiakha, Varivarāwui eina lāzāhaira kajiwui symptom akhana. Theikhui kapai. Kakhaneli hāngkahai thāda, it takes the peace from your heart. Nawui ningli chingri kahai maleimana. Chingri kahai makhaleiya mipā chiva sokhami mangasāpaimana. Avāvana chingri kahai maleiakha, preivali naongarāli sokhami mangasāpaimana. Society wui kathānapa china awui wuklungli chingri kahai makhalei atam tharan, member bingli Varivarāwui ningyāng khaung chilungli mathānpaimana. Rot marat phalungra. Chiwui vang eina, aja ithumna yangki kajipava, nawui mirinli chingri kahai maleiakha, namili tui khamatui atam tharanla, ina khamatui atam tharanla, leikashi tui mashokmara. Kha mili khanang khavaiwui, mili malungvāt khavaiwui, mili charutā khavaiwui tui matuishokra. Khiwuivang, iwuili chingri kahai maleithuakha, katongali ithum provoke sāngai, chang, katongali ata thotkalaga chang, morei sāngasakngai. Chieina chithāda leiakha, Varivarāwui eina lāzāthuihaira kaji, kakhane machut khavaina, kakathumali hāngkahai thāda, nawui mirinli pangshap maleithuakha, nana seihā sālaga, na khalattawui ningli ningkhalum maleithuakha, nana naomayarawui vang, or nawui roommate wui vang, or nashāva nashāvāwui vangla, or maningakha nazarva na akatuiwui vangla, nana seihā sāmilaga, nawuilila ningkhalum maleiakha, Varivarāna khuisangmilākra kachihān maleiakha, Varivarāwui eina lāzāthuihaira kaji ithum mamalaipaimana. Peterna ngarai kachā mirin hi experience sāi. Lāzāham eina khangayurwui vang eina, Varivarāli ngayurda leilakhava, Jishu Khristali ngayurda leilakhava, pingpanglāk eina shākhi sāi. Chang, Jishu Khristana samudrali kazat atam tharan, ala chi theilaga Jishuna da kathei atam tharan, Jishulila zatkhavai, kha kasomilu, kha hāngmilu kaji atam tharan, rālu. Kachi atam tharan, Peterna Jishuli yangkalaga kazat atam tharan, taruli ala zatsepa. Chikathāwui shitkasang masangkhui atam tharan, kha Jishu eina mai ngareilaga sipan zingrot ngashi khaung tara khayang atam tharan ngaphumhaowa. Awuili thāda steady makhalei vangna, no? Chieina, Peterwui mirin khayang atam tharan, ala hikathāwui mirin ringda lei. Kala lastly, Jishu Khristali tukkhuilaga shaothathai, shaothathai atam tharan, ana John 21 wui verse 3 li khi hāngkhala jiakha, I khai vāphāhaora da hānga. Chieina commentators bingna khi hāngkhala jiakha, I go, I khai vāphāhaora da hāngda khalei hi, I retire. I ngasāmhaora. Jishu Khristali thikashurwui eina, I chapter close sāhailaga, iwui sākasā mirin, I khai vāphāhaora da kahāngna da hānga. Ithumna Jishu Khristali hithāda thi lāzāham eina kashur atam tharan, ithumwui mirinli nganingshing kahai maleithuakha, ithum hithāda yung yivālaga lastly va hithāda mai ngareithui kahai atam leilāka. Kha, ina lastly hāngngai pava, Bible chi pāyangakha, Jishu Khristana Peterli mamalaimana. Peterna Jishuli malaiya, Jishuli hada, Jishuli reject sāya. Adang Bible pāmiwona pākahai thāda, hipa hila Jishu Khristali ngayura ngasoi kaji atam tharan I matheilākmana. Kathumshida hada. Varivarāwui naomayara da shākhi kasā mipā china, Varivarā nawui vang, I thilala ringlala, I chikatra. Phatop shimlila, iwui, even iwui life eina tangda nawui vang sacrifice sāmira kajipa chi matheilākmana chi kathumshida deny sāi. Varivarāwui presence eina lāzāthui kahai atam tharan, thangthangwui mirinli Varivarāli ngasolaga makazat atam tharan, lāzāham eina Jishu Khristali shuraka, Peterli hithāda rāshoka. Ithumwuilila hi marāshokkapai maningmana. Ithumna thāda Sunday wui Vareshi kasā atam tharan, ithumli kasui kharā atam tharan, ithum manganingrarmara. Chieina leikashiyabing, ina arui ngathor, ina nathumli I zangda remind sāngai pava, Doctor Wilful Chapman na hānghai thāda, nawui mirinli ringkaphā khamathān maleilikhala? Pastor sālapai, deacon sālapai, women wui, or chi, Bible katamnao sālapai, forget about that. Vareshi akha sāda, nawui mirinli ringkaphā khamathān, na kazatpamli sokhami khuikaphunga, Varivarāwui naomayara naongalāva mangasālikhala? Chi mangasāla na kazat, I kazatpamli kaikakta leiakha, Varivarāwui eina lāzāthuihaira kaji ithum mamalaipaimana. Kakhaneli, nawui ningli chingri kahai maleiakha, nawui ningli ning khoktarāklaga, Ya, khi sākha da, nawui ningli, yang chingri kahai, unfair mission apong phāda leiakha, Varivarāwui eina laa zāthuihaira kaji indicator akhana. Kakathumali, nawui mirinli effective masāmada leiakha, shamlāk eina hāngakha, nawui mirin eina kateibingli sokhami mangasāmada leiakha, Varivarāwui eina laa zāthuihaira, Varivarāli laa zāhāngmeida shurda lei, arui ngathor meeting rākahai hina khamataiya maningmana. Kha, rākā sālala, kachikathāva hili pampamlaga ningvāra chili yaozatda khalei la zangsāpai. Chiwui vang eina, Peterla Varivarāli, Jishu Khristali nganailāk eina sāngarumma, kha a marakkhaliva laa zāhāngmeida tālāk eina yaozat kahai atamna sāngmei. Chiwui vang eina arui ngathor, leikashiya nathum saikorali, yaokhamei zangda remind sāngai Peter mirin hina, aja ithumna manglārinshong zangkhuida khalei hi, Varivarāli ngasolaga, Varivarāli side by side, Varivarāna pāngli tharmilaga, ngayur zatda khalei mirinli ringda leiakha, chikathāwui mirin kahaoda, chikathāwui mirin kaji atam tharan, Varivarāli seihā kasā atam, Varivarāwui kharinga tui kapā atam, kala company chi yanglaga, Varivarāwui eina laa zāki kajibingli ngayurda leiakha, Varivarāwui presence eina laa zāngasakki leiakha, na chi wrong group li, na hi identify sāda khaleina, wrong party li, wrong friendship li, na zangda khaleina. Varivarāli manganaingasakki kaji apongli zatda leiakha, ya, Varivarāwui ningyāng khaung maleimana. Kha Varivarāli zanglaga, Varivarāna tharzatmilaga, Varivarāli ngayur zatda leiakha, Varivarāwui ningyāng khaung chili lei. Chieina arui ngathor, ithum saikorali remind sāngasakngai pava, na aja Vareshi akha sāda, Varivarāli athishurda khalei hi, laa zāhāng kahaiya, thikashura akha sāda zatda leiakha, maningakha Varivarāli nganaida ngayurda zatda leikhala? Varivarāli nganaida ngayurda zatda leiakha, Mosesna Varivarāli ngayur kapam, Mount Sinai li ngayur kapam atam tharan, Varivarāwui kahor chi awuilila kaprormihaoda, awui mai horda sokhami ngasai. Kha Peterna Jishu Khristawui eina laa zāhāngmeida thikashura atam tharan, Jishu Khristali deny sāi. Jishu Khristana ningai malāk eina chotlāk kahai atam tharan, awui inner circle mashitlāk kahaiya Peterli mai ngareiunglaga ningai malāka. Kha Peterna ali chakha hathai sālala, Peterna khanang ngasakhai sālala, chakhai sālala, Jishu Khristana Tiberias wui ngipheili chāphummilaga, khamui semmilaga, sākhangathabing chili khaiphāda chotungda khalei athumbingli khi hāngla jiakha, "Come and dine." Rālu, rāmanglu, rāzākhuilu, da hānga. Arui ngathorla, Varivarāwui eina laa zāhāngmeida zatda, chingri kahai maleimada, ringkaphā khamathān maleimada, nawui khutlai chi blunt sālāk eina, ya, i hi effective masāthura da, chikathāwui ningai khamā mirinli ringda leiakha Varivarāna, "Rālu, come and dine." Akhavana hoda lei. Ina arui ngathor, Varivarāwui tui kashā saikorali, Varivarāwui manglāna matuimida sokhami ngasāranu.